Ech hu Lies, ech hu sweet little lies. Dat ass iergendwéi sou e Slogan da fir eis ginn. Mir haten do ebe Loscht, Saachen ze maachen op Plazen, mat Sujeten, déi net esou agefuer waren. Eng Theaterkompanie, eppes zwëschent engem festen Ensemble ouni Lieu, sou gesinn enger Associatioun. Et ass e Grupp vu Leit, déi sech zu engem groussen Deel frëndschaftlech verbonne sinn. D'Gefill, datt een eng Plaz huet, wou een net jugéiert gëtt, wou een ënnerstëtzt gëtt. De roude Fuedem ass, datt ëmmer eng Frëndschaft ass, eppes, dat eis zesummenhält, dat méi déif ass wéi einfach just dat Professionellt.